Akeyie olonyor Enkai. Mekure kitum orkasi pii, biashara. Mekure egira iltung'anak aapuo pii. Kulo tung'anak oibaisho duo lemeeta iltung'anak oopuo aishiraki pee kiponu aishiraki. Meetae oltung'ani ogira alo pii. Teneme naaji duo kaidim matejo nanu ashomo paa kaishiraki koon paa kaalaki naa kalo naaji aas. Aisuru. Kuna kulie nakuna takataka. Hii ni za biashara. Biashara. Entawuo? Entawuo. Supa doi. Supa. Supa oleng. Supa oleng entawuo. Ira dialo. Ijo kayiolo. Oh, kara tadake ole ole kunda ang'itie natii. Oh. Lele kekun. Lele kekun. Atadamua, atadamua. Eh. Aya. Ijo dii kiata shida. Eh. Ijo dii kinyamalu. Kainyoo? Ijo oshi kiata oltung'ani likira laita. Oh, eh. Kai taa doi apa Eshomo pi. Entawuo ijo dii kweli. Etua. Kake iyiolo Enkai aitoki imotonyi enyenak. Nibalance, nibalance, nibalance Enkai. Aya. Neeku taa yiolo naa doi apa marehemu ajo oltung'ani torrono. Ee, atoning'o dii. Kitorrono ilo tung'ani apa doi oleng. Elde dii apa. Ee, neeku dii iyiok naa ekiata ina nyamali elde dii apa keyieu ee. Oo ee. Nekua ang'itie apa naabayie. Woi ee. Neeku naa ijo dii kiata. Kepuoi lasima pee iltung'anak. Naa kambon naa ira Enkai. Kiata naa ina nyamali. Naalikini taa dii oshiake aajoki nai Orkasi. Intae loos ina siai. Orkasi Amu keyieu naa meetae naa iltung'anak oishir tine. Oloishiri. Oloishiri. Lasho amu keeta ena siai naa kesapuk keeta management sapuk. Ee. Maipoto duo enkerai naa pee kingamu talent taadoi kibung'a talent. Neeku keji talent keji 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 quality meets talent. Ee. Nelotu taata talent nibung onyoo. Ee. Neeku ore iyiook wenkerai naa hatari amu lasima pee iriamari. Neeku intae wenkerai ino. Iyiook oshi oos ilo kasi. Intae naishir. Kinchir kweli kweli. Nayiolo duo aishira pii. Fresh. Yeah. Owuo ene mama ai, owuo enkini, owuo enkini amu lelo orkasi. Egira lewa aapuo. Egira aapuo. Kwatu kwatu. Ketiu anaa Ketupukuo naa esiai. Kwatu enkini ai. Enkai na. Ore sii ele muru. Meeta dii elotu. Ishu dii ele. Sasa ake etua taata oltung'ani. Ishu. Mokure sii taata kinasita enkurma. Ore ishu iyiook esiai nikias iyiook maatoliki iyiook wenkerai naa ore kulo moruak ooye kulo lemenyorrisho nemeeta ilchoreta kulo limintobir oshi ilchoreta ishu neeku meeta oltung'ani olotu aishir neeku iyiook naa oishir paa kelaki naa iyiook. Idolta taa ajo iyiook solution enyamali niata. Naa ropiyiani aja? Kelelek itegemea ajo kaji ebaiki embene amu kindim aishira oleng Amu kake mepuku nyoo mepuku midol irkiyo. Ore ina naa 15,000 pokirare niketa kila kitu transport nyoo kila kitu nemikiyieu iyie endaa. Eh, pilipili iyiook kinapa oleng sapuk. Eh, ore piiyietu nikinko mpaka nikimpurupuroi ntodua siye ntodua siye oltung'ani. Ah, ah, acha acha tapala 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 eitu elak eitu elak eitu elak aja alipa. Itodua taa ina? Kejo ilo kasi Nanchirikino duo hatari kweli kweli. hatari ilo kasi hatari yiok number one. Meetae kulo tung'anak ooyietu leme yiok ake. Neeku ijo dii oleng ijo itiu iyie anaa itisa. Yiok dii toning'o yiok international keji dii Monas international tenakop yiok enkerai. Toliki siye, toliki, toliki. Aya kintoki aaku ekiyietu mpaka nikintau irkulupi nepuku irkiyo. Naa ropiyiani aja? Tumito? Ore ina naa kelep kidogo amu 30,000. Ina taa naaji duo kijo mataa ekiyieu oleng. Ina dii iyieu? Ina kiyieu amu keyieu naa nesheri duo oleng. Kake kinoto iyiook esiai. Kilep taa ilo naa embene nadung'or ina. Ojo dii ndurusito, ijo dii iyieu ninchir. Eitorrono ena siai oleng. Sasa mintoki aure wasiwasi amu mintoki ore dii enelotu shida amu keeta sii ninye challenges naa kesidai naa keeta challenges sii pookin. Ore ena siai e challenges naa ilak iyiook deposit. Ore pee ina olong kigira ai perform neeku igira ake aponiki iyie iropiyiani Paa aponiki. kanu dii neye peyie kitum Ore pee iropiyiani. edoyio iropiyiani, ore pee edoyio iropiyiani naa kelelek ina kigira naa kelelek kintoki aaku kinteru akweni. Neeku kelelek intoki akweni. Elelek ikweni. Mayieu nanu ena siai. Neeku toponai naa Kayieu natii iropiyiani. iltung'anak oishir aishir oleng. Nchoo naa dii iyiook nchoo naa iyiook 50 tenimiyieu. 50,000 nikiyier esiai. Eme nejia? Eh? Toro, naa kanu iyie peyie Naa kitum kanu esiai. taa eh, naa kanu. Jumamosi duo. Jumamosi. Nemidung'udung' enkiti toki. Aya. Ai. Au, enda wueji iyer kulupi orkiyo. Ai. Ninye ake kidung' enkiring'o. Naa kepuku dii irkiyo pii. Iyie ake idung' etejo enkerai iyie idung' enkiring'o. Kake kielewa, kielewa. Neeku tipikaki iyiook sai, nyoo sai iyata? Entau yiok orkasi lang. Kai naa Hatari metumi likae tung'ani. Yiok kaata ake. naa nkeek 40. Naa kai taa duo ninche erishire naa duo. Au, mintoki aliki yiok. Ah, meetae naa likae tung'ani oishirita ena ore Usho, nemetae. indipa doi iyie. Amu atolikioki taa doi oshiake atoning'o naa ake Ining'o. iyatata service sidai. Ning'o kake atodol. Eitu edol. Ore kinchir mpaka neeku nikipot yiok taisere enkae siai. Kesho ake. Kanyor ninye pee Nelelek. kibargain. Kanyor pee imbargain oltung'ani leton ishu. Eh. Mibargain elde duo openy openy emasho. Naa ekiyieu neye iltung'anak lenye ten. Iyieu neye iltung'anak. Neeku iyie ntoma apa yiok. Yiok Ara oshi lelo professional mourners. Ore yiok naa ekiyietu bwana nikinchir nikimpurupuroo nikias kila kitu kake te budget ooropiyiani inonok. Neeku tejo Jumamosi Jumamosi. matoduare ina olong amu kipoito naa Naivasha orkasi. Ng'ape iyie. Neeku ntasho nyang'ai duo iyie. Nejia, nejia pee shomo dii amu elelek dii intoki aimu yiok tesiadi neme oltung'ani oishiraki inji amu iyiok naa doi oshi oishir. Eh. Mee naa likae. Toliki.